Хатырык нэһилиэгэр үлэбитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу өрөбүл күннэригэр бары истэ-билэ көрө сылдьар бу курдук Нам улууһа улаханнык ууга барбыта бэлиэтэнэр. Манна олус элбэх нэһилиэк, дьиэ-уот, ынах сүөһү ууга былдьанна. Оттон күн бүгүн билигин бу киэһэҥҥи туругунан Хатырыкка уу түһэрэ күүскэ бэлиэтэнэ турар. Ону олохтоохтору кытта көрсөммүт билигин моторунан дьиэлэрин диэки барыахпыт. Олох аллара олорор дьиэлэр билигин даҕаны ууга тураллар. Бу үрдүк өттүтүгэр баар дьиэлэртэн уу түспүт диэн бэлиэтэнэр. Онон күн бүгүн манна үлэ күүстээхтик оргуйар. Манна республика быһыр сулууспатыттан саҕалаан бары биэдэмистибэлэр, министиэристибэлэр эмиэ күүскэ үлэлииллэр. Билигин Ил Дархан кэлэн нэһилиэнньэни кытта көрсөрүн күтэллэр. Чэ уонна олохтоохтору кытта мотуорунан тэҥҥэ барыаҕыҥ, баһалыста. Оп, эрэнэр. Ох, хара хара. Анан ньабыт да? Кыра да буллар бар. Энник курма уодах була. Манна оператора киллэрэх баһалыста. Киирэрэ. Бу быһа холбоно сылдьабыт. Опа. Дьэ. Манна олорон эрэммит тута кэпсэппитинэн киирэн барыаххыллаа дии. Аатын суолун ким диэни? Мин ити били биһи диэбите баран эрэбит. Ол Сурдалаптар диэн олорбут. Мин бэйэм Сурдалова Галина Тимофеевна. Онно ити диэбитин олох алдьархай түргэнник ылла хата сүөһүлэрбин күрэтэн таһаарты охсон. Онтон дьиэбин кэлэн дьаһайыахпар дылы уже тиистэ барытын ылан кэбис. Нэһиилэ хата бу луоккалаах буоламмыт быыһанныбыт. Уонна дьиэбит бүтүннүү толору потолугар дылы икки этээстээх буоламмын иккис этээспэр олоробун. Оҕонньорум ыарыһах бу ыс кыһыны быһа кардиоцентрга сүрэҕин эмтэнэн баран билин да үчүгэй буола илик. Ол иһин бу бэһэ аҕалтарбытым намтан. Уонна бу уолбунаан бэйэбит дьаһан олоробут. Олох бу Оппут а? Наһаа элбэх кэлбит эбит. Күрүө барыта ууга олорор да? Күрүө барыта ууга олорор. Туох өссө банан олох моторканнан барыта иннинэн-кэннинэн сүүрдэ сылдьаллар. Ол сылдьаннар били өссө биһи ол толору түннүктэрбитин аллатта аллан томас саайбыта дуу моторкалар бааллар алланна алдьатта дуу дьэ. Уопсайынан туохпут барыта гаражпыт уулуссаҕа турар, теплицэбит уулуссаҕа турар барыта таххан барда. Ону хайдах да восстанови гынарга бу биһи кыахпыт да суох, туохпут да суох. Бу маннык туох бу быйыл Соһуччу баа кэлэн барыбытын да бакатырга олохтоохторун соһутта. Инньэ гынан биһи хайдах бу инникитин маны барытын бу ус сайыны быһа манан кытта мөхсөн били кылгас сайыммыт онон бүтэр буолуохтаах. Аны бу тугуй бу манна бэйэтэ туох даҕаны хонуу дуу эбэтэр Бу хонуу. Уруккута бу манна Хортуоска да олордоллор этэ инбэлииттэр олох былыр 60 сыллаах бу хотон игин өтөхтөрү сураллар. Сүрүн манан биһи уолунан дьоҕойон суоллаах этибит онон таххар. Онтукпут даҕаны ол хаһыс эрэ сыла буолла манна суол оҥоһулларыгар диэн тохту сатаабыппыт кыаллыбат. Баар биирдэ эбэтэ оҥоруохтара. Ото бу туох уу түһэр курдук да? Эн курдукхуна төһө түргэнник түһэрий? Бу түһэр. Уже почти бүгүн метр курдук түстэ быһыылаах. Бэһэ эмиэ метр курдук түспүтэ. Инньэ гынан дьиэбитигэр Билигин хоссоохтоох киирэбит. Үөһэннэн сылдьыбыппыт. Ити күүлэ үрдүнэн мотуору тохтотон баран түннүгүнэн киирэртэн хайыттыбыт. Аны биһи ыалдьар буоламмыт били элбэх маассаҕа онно кыттыспаппыт сатаан. Онно били дьиэбит үрдүгэр хонобут. Инньэ гынан оннук таскайдана кэлэн манна киэһэ аһыыбыт. Отто бастакы күн, конечно, манна аймаҕаҥҥа кырдьык ыарахан буолуо хайа да өттүгэр. Ол хата бу кэнники гуманитарнай ас игин аҕалан дьон бары холкутуйан, онон дьэ үчүгэй арыы тохтоннубут, дьүһүн бодолоннубут диэххэ. Бастакы кэлэр күнүгэр олом манна иэдээн этэ. Бары Туохтааһын бөҕөтө, сүүрүү-көтүү, ким-ким массыыната туга биллибэт, бары үрдүк сири көрдөөн, туохтан аймаха. Оҕо уруу. Олох манныгы көрө иликкит эһиги манна олордо? Маннык улаханы көрө иликпит тока тоҕуһун аҕыс сыллаахха биһи диэбитин олох түннүгүн аҥарыннарбытыгар уу дьэллэхэ ууга бардыбыт диэн конечно онно долгуйуу эмиэ баар этэ. Аны быйыл олох дьиэбитин толору ылбытыгар аны били мин үһэ этээскэ халаабытым уолаттар моторунан көмөлөһө барбыттара. Ол барбыттарыгар мин арай мотор баа сүүрэр өссө манна кэлэн маска сааллаллар соһуйду. Ону куттанаммын мин түннүгүнэн көрөн турабын. Уонна ол өссө куттанабын. Арай кэлбэтэхтэр мин манна ууга былдьанар эбиппин. Иккис этээспин ыллаҕына дии. Онно туохтар. Бу көр, сылгылар бөөлө сыталлар. Ити. Бу манна өссө икки булбут. Биир устубут Икки сытар этэ биир. Биир эмиэ баар Ата итиннэ. устан барбыттар эбит. Ол ити үллэ сытар быһылаах. А, бу биир. Үнүр манда Бэһэ уолаттар иннэ олбуорга борооску кэлбитин ол туохха анньыбыттара ол диэки аамай сүүрүктээх диэки. Көрдөрөххө ол үллэн сытар. Өссө не биир маҥан сытар этэ. Бу кэллибиттэн дьэ. Диэбит бу. Мин дьиэм ол турар. Мин дьиэм ити турар. Уонна барыта харахтаах байбытчы, мас игин эбитчи. Барыта мас игин. Оо, билигин даҕаны дьиэ олох ортотунан турар эбитчи. Маара сарда тиги үөһэннэн этэ крыша тугунан этэ. Блин, суох уже бу көрөҕүт. Түстэ түстэ бу, быдаһан түстэ. Мас аспыта дуу, суох дуу ити. Күүлэбит түннүгэ суох. Бу хотоммутун олох тобус толорулбута о. Көстүбэт этэ. Ол дьиэбит крыш, бии дьиэбит крышатынан этэ. Ото баанньыкпыт иин бата иҥнэри барда. Крышатынан, балаҕаммыт естественно. Бу биир эргэ тэпи о туох теплицабыт ол турар. Оо, үөһэ тахсан Үөһэ тахсан турар. Поликарбонат. Тэнник улахан улах. Бу маннык уоте көрүн эрэ бу аттык. Ол иһин бу моторунан үөһэ таххар буллахпыт. Дьону манна билигин тахсаммыт көрүөххэ. Ото хайдах киирээти? Дьиэ хайдах киирээти? Дьиэни көрдөрүөххэ наада. Биири бу манан түннүгүнэн сылдьабытын хатан Дьиэ условиятын көрдөрүөххэ наада. Дьиэҕэ киирэргэ ордук буолуо дии. Хосооххо көрдөрө аһаа киллээхтэр. Аны мин тутуһан турам да. Ой, ой, харын. Куотуу тутуохтан барбах. Уонна туохта На байын күйэх. Бу көргү курдук дьиэлэригэр олох тугунан сылдьаллар. Уһун ыраппыкалаах булахтарына киирэллэр, онтон бу үөһэ крышандан эрэ сылдьар кыах баар эбит. Бу манан сылдьыбыппыт. Міне ити түннүгүнэн киирэ тахха охтубут. Манна үрдүк балла. Бу манан үрдүк маныаллы. Маныаллы онтон кор харазы манна үөһэ таххан баран киирэр этибит. Билигин ини тэпсэн хоссоохтоох киирэбит. Бүтүннүү бөх быыһына. Барыта уста сытар. Биһи өссө кэм өрө тардыммыппыт күүспүт кыаҕына. Остуол үрдүгэр олоппос үрдүө урук наһаа били түннүккэ дылылар диэммит. Онтуппут тиистэ барыта сиргэ олох хааһы курдук сыталлар. Таҥас-сап, туох баар электрическэй тэриллэрбит игин. Биир электрическэй тэрилбитин тугу лаары ыламмыт куура турдун диэн ыламмын оротоммун остуол үрдүгэр уурдардым иннэ. Уута хаккырыы турдун диэммин бүгүн дьаһайдым. Аны бу ол аты эрдэттэн уу кэлэр диэн хэрэтиппиттэрэ да хайдах туол бэлэмнэммиккит? Оттон просто биһи били постоянно барабыт. Бу маныаха хыл айы кэлэр. Ороҕор муостабытыгар кутар да улаханнык били неподтопляемая диэн биһиэхэ олох тугу да суохтаах. Страховканы була биһи сыл аайы кыайбаппыт пенсионердарбыт. Ону хатаан страховкалаппаппыт хаччы үп тугунан. Инньэ гынаммыт биһи ол били туохтааммыт баҕар киириэ диэмэ хайдах сэрэхэдийэммит уолаттары көрдөһөн көмөлөһүннэрэн ол үөһэ таһаарбыппыт барыта түһэн хаалла. Ото бу ылла этэ диэбит тис да барыта барды бу. Манна мин бородууктам куулунан аһым саахарым барыта уһунна. Аата барытын били хаһаанаммын окко-маска диэмин батылан кэспитим. Бурдугум саахарым барыта уста сытар. Махтал салгыы билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахха, угуйукка тохтобул кэнниттэн биһиги дьиэ иһигэр киирэн көрүөхпүт, онно балаһыанньа хайдаҕын өссө көрө сылдьа көрдөрүөхпүт. Бу билигин Суздаловтар дьиэлэригэр киирдибит. Бу бүгүн күҥҥэ өссө миэтэрэттэн ордук түһэн, бу өссө иһин киһи куруму хапыкалаах ыдьарга сөптөөх буолбут. Бу күүлэ иһигэр киирдэхпитинэ көрдөхпүтүнэ барыта бу ыһыллан турар. Бу манна Галина Тимофеевна бэйэтэ астарын-үөллэрин сайыҥҥы ок кэмигэр амсайыахпыт диэн хаһааммыт астара барыта ууга барбыта көстөр. Дьэ онно иһирдьэ киириэххэ. Ыарахан хартыына илдьэ. Бу Айаатан таҥас суйарыттан аатын быһыта. Элбэхэ күнтү куртугаахтыы ытыдаҕын. Бу холодильнигы миин барыта сытар этэ, ну уолаттары көмөлөһүннэрэн бу уута хаккыраатын диэн Бүгүн сарсыардаттан мөҕүстүлэр. Уутун саккырата тураллар ити. Бу бу маннык миэбэли маллар өттө барыта ити сытар. Бу оҥнубуттар туга. Туох баар барыта. Икки кухоннайдаан бүтүннүү баран. Бу туга. Элери ууттан ороппутум, маны ууттан ороттон ити туруордум. Уута пока түһүк Бу мээккэ миэбэли миигинэн барта. Бу ыскаабы хотойбут бу куһата бу. Бу манныка луолук толор көллөөдьүбүт. Бу манна бу ороннор миин барыта бу. Уурхан хоромньу билдэ. Туох баар түөр Хорохтор үөһэ туран туллан түстэн Ити матырааһыгар тиийэ таххыбыт быһылаахту. Бу сүүһүн үөһэ таһара хатаабыккыт эбит Таһара. Аллахайда биһи аллаха кулуһун бүтүн антаха чүөмиэбэ ылына хатаатын рата буолду. Сүттааты барагаллар был хайда Ата бу иккис этээс туттаммыт. Ууртан кэбиһэн кэллим. Манна буоллаҕына бу Ким? Эн киирим манна. Бу манна биһи тохтоон олоробут бу. Бу кэлбиппит икки хонно манна. Бу алдьархай тымныы этэ. Ону ити хата бу балтым Намтан плита аҕалла. Ону моторканнан бу аҕаламмыт ити плита газовай үөһэ туруордубут. Аха ол аһаан эрэбит бэйэҥиттэн. Ас астанан диэн. Аны бу били хата гуманитарка аҕаланнар олох абыраабыттар нэһилиэнньэни. Инньэ гынан ким били холкутуйдулар ини аһатан-сиэтэн үчүгэй баайта гуманитарнай түҥэтэн бүгүн гуманитарнай көмө ыллыбыт ааспыт Ааска Балыйа Ааска Аа Ээ манна мансардыбытыгар да Ээ өссө манна мансардылаах да Манна мансардалаахпыт. Олох бүтэриллибэтэх, конечно. Здорово, Оҕонньорум төрүүкү олорор. Александр Дмитриевич Суздала. Александр. Көрөр көнньүгүнэн били бэйэтэ ыарытыйа хайыыр ити бэйэ аҕалтарбытым намта. Ол ханна бу ыппытым манна бу таһаардахпыт диэн. Биэс куурустан барбыта. Ынахтарбын быһаабытым. Бу ол гараж көрөр өрө көтөҕүллэн тахсыбыт. Бу биһи гаражпыт ол уулуссаҕа аҥара таҕыста. Манна турар этэ бу диэки. Ол суолга турар. Ити тэпилииссэбит паршит антах турар буолла дии. Те туох туох барыта. Аны бу туора мас киирэ хаалбыта кылаат. Туох, ээ туох маһа. Ол колдуоккабыт ииммит чисти барыта иҥнэри таҥнары чэ. Ити олох хаһан да көннөрүллүбэт уу түстэҕинэ. Манна олох күүстээх үлэ наада эбит кырдьык. Волонтердар иһин көмөлөһөллөр арааһа буолуо да? Оннук курдук табыллар олох. Дьэрэ дьэ кэпсээх. Маннык манныгы биирдэ эмэ көрбүтүҥ да? Оо дьэ, бачча ааспыты көрө иликпин. Олохтоохтук дьаахтар этэллэр этэ манна хаһан да маннык буолбатаҕа дии. Манан уруһуйдуулар үһү кыратык только маннык буолнунча хаһан да ылбат этэ. Бэйэбит соһуйа ааллыбыт. Хайыахпытый тугу. Уу кэлэн ылла да ыларбын. Инньэ соһуйабыт ити. Дьон бары туоллулар, суох ыллылар. Ким да тугу да кыайан хаайбакка, успедаабакка хаалла. Отон хайдах билигин то мартын хоромньуна аҕал буоллахтара дии. Хайдах көмөлөһөллөрүн баҕараҕытый? Онтон төһө кыалларынан дьоҥҥо көмөлөһөллөрүттэн конечно махталлаах дьыала. Билигин оттон туох кэтэһэр буоллахпыт дии. Правительствоттан туох көмө кэтэһэбит. Хайыта кыахпыт суох. Бэйэбит кырдьаҕас пенсионердарбыт үлэлээбэккэ олоробут ити кэтэ. Махтал. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ эрэ буолуо. Билигин биһиги аны таһына ыалга тахсаммыт эмиэ дьиэлэрин уоттарын көрүөхпүт. Бу аллара турар нэһилиэк дьиэлэр барыта маннык ууга тураллар. Онтон биһигинин салгыы бииргэ олорго тиэрэн оҥоробут. Билигин онно эн дьиэҕэ баран иһэбитчи. Мин былаана бу набережная 6 улусса олоробун эмиэ кырдал түөлбэҕэ хөп. Ону уллаҕына отон биһи күүппэтэх өттүбүтүттэн буолбута хасырда 5 часка кэргэним уһугуннарбыта уу наһаа күүскэ кэлэн эрэр. Онон түргэн хоостук туох баарын туох кыайаргынан хомуна оҕус диэбитэ. Тону биһи төһө кыалларынан оттон малбытын-салбытын үөһэ таһара сатаабыппыт, үөһэ тээспитэ, то айах малы башы хайааппыт, успейдаабатахпыт даҕаны. Мин нэһиилэ кыл мүччү дьиэбиттэн тахсааппыт кытта сразу икки өттүнэн уул маннык ылан кэспитэ. Мин оҕомунан сүүрэн тиийэммин таһына ыалбыт биһигитин лодканнан анаратах нөҥүө туораппыта. А кэргэним хаалан хаалбыта, уонна оттон көрөргүт курдук бу маннык мин бу балаһыньалаах олоробун. Бу мин дьиэм. Маннык улахан ууга бу дьиэм крышатынан көстөн турар этэ. Дьиэ көрөргө курдук мансардалаах этэ. Онтон бу билигин бу тиэрбэ бу күрүөм да тугум да көстүбэт дии барыта устан баран хаалбыт дии. Мана душтаах этим дууһум эмиэ дууһум устан барбыт, туалетым устан барбыт. Бу балаҕаным дии оннуттан хамсаабыт. Били полусфера буолан, аһаа туох буолан, туох аныгылы тутунан оҥолуннаа дии. Аһаа дьиэбин этэ да барбаппын, ото тиэ барыта тиэ иһигэр олох кыайан вообще киирбэккэ да сылдьыбытым. Бу хаҥа бу кэлэн эрэбин. Ту көрө көрөргө курдук. Маннык балаһыанньа. Кирлиэм эмиэ бара албыт. Кирлиэм бара албыт. Ну, сенен харахтаах эбит мотордарга били мас кайын халыннаха мээрихтаах курдук эбит. Манна били строительнай материалларбыт игин тура турбуттара. Быйыл көрүөбүтүн игин оҥостуохтаах этибит. Били бу дьиэни биһиги эргэ да буоллар бэлэм диэн атылыстахпыт. Быйыл былааны бу кыһын бу хаҥа дьылга бу бу дьиэбитин балаҕаммытын туттубуппут. Бу жилой дом балаган диэн туттубуппут. Аха. Онтуйбут оттон эмиэ тонна смарка буоллай дьи. Бу хамсыыр хамсаабы пулаа кырдьык киһи олорбох буоллаҕа. Аха. То хайдах буолбут эбитэ буоллар олох туох да диэн этэр кыах суох. Ити балаҕан иһин башы өйүн көрбөтөхпүт. Ити үрдүккэ турар өссө кэмарый бу дьиэбитинээҕэр. Аха. Онон баҕар өссө иһин иһин тыыннаах буолуон сөп курдук. Күлүһү биэрхэ. Дьэ бу дьон дьиэлэригэр хаҥа кэлэллэр билигин бииргэ киирэммит көрүөхпүт. Кырдьык киһи олус хараастар уонна дьэ кырдьык ыарахан. Бу дьиэбитигэр бу хаҥа киирэн эрэбит. Хатан киирэр бу балаһынньам хоҕото. Хаҥа киирэн эрэбин бу. Миэнэ алларааҥҥы таһырдьааҥҥы лестницата кирилиэһэ оһох буолан хаалбыт, ол иһин болох мотортан тута күүлэ муостатыгар үктэнэн киирэ. Көрөргө курдук ити уу хайдах түһэн иһин биир бэлиэтин көрдөрөр бытта. Көрөҕүт бытта ол оһох хайдах саккыраан түспүтүн ол үөһэттэн түстэҕэ дии маннык. Көрөҕүт дии итинник уу таҥас чараас буолан саккыраан түһэн бүттэ. Эбээһэ холобура крыша түннүк түннүк уу маннык турар этэ түннүктэн маннык турар этэ. Онтон хаса турбутум маннык аллар түспүт этэ. Онно бу билигин көрөҕүт ти балаһыйдьаны бу маннык буолан турар. Төһө кылларынан туохтуу хатаабыппыт. Биһи өссө бу мин өссө бу кладовкаба кыһыҥҥы таҥастарбын иһин өссө бу быһыы хатаабытым даҕаны оһол кэлбэт арыллыбат буолбут эбит. Кыайан кэлбэт. Дьаабы дьыала. Дьэ маннык балаһыанньа балаһыанньа буолан олоробут. Икки сэтээскэ аҕыйах малбытын таһаарбыппыт. Ол и то мы не успели там просто чисто кэтэр эрэ таҥаспытын диэммит хайаабыппыт сөп. Онтуйбут кыһыҥҥы таҥаһым барыта манна турар. Тэ көрдүгүт тикрышалы хайаабыт былаана полка маннык турар. Бу маннык уровеньга. Инде кыһыҥҥы таҥастарым турбуттара. Бу маннык балаһыанньа крышалы булбут оҕото барытын ылбыт. Бу арыллыбат буолбут ааным. Кыайан көрдөрбөппүн холор факт быһытынан. Иһинээ туохпун документим халан хаалбыта. Докумеммит мин лично бэйэм паспорым уонна снилсым эрэ баар. Уонна туох бар документим барыта онно хоско халаа ылбыт. Кэргэним успейдаан ылбатах. Дьиэ иһигэр онно түргэн угу киирбит. Таххан кэлбитэ онно ыксаан ыалларга тахсан ити иккис этээскэ таххан куоппут этэ. Миигин эрдэ ыыппыта оҕобунаан оҕом былдьаныа диэн. Ол иһин бэйэбит илэ харахпытынан көрбүппүт хайда эргийэ-эргийэ кэлэрин. Дьэ маннык балаһыанньа олоробут. Атын эн тугу хайдах көмөлөһүөхтэрин баҕараҕытый? Биһиттон саамай көрөргө курдук оттон билигин биһи турар бэйэбит тахсыбыт буоламмыт таҥдар таҥаспыт игин хуох халааллахпыт дии. Кыһыҥҥы таҥас диэн, сааскы таҥас диэн вообще тон үлэлиир туохтуур арый туох үн дьон быһыытынан тон дьон дьон курдук таҥныахтаах айын буллахпыт дии. Уонна то көрөргүт курдук мебельбит чисто барыта пострадала же да. Аха, инни гынан билигин данное время бу уу түстэҕинэ биһиги манна олорон эрэммит таһырдьа палаткаланан ду туохтанан ду олорон эрэммит таҥаспытын саппытын малбытын салбытын куурдунар ко маннык условия наада биһиэхэ били походнай бу курдук муос муос маннык туохтар игин биэрэ бааллара буоллар көмөлөһөллөрө буоллар үчүгэй баай буолуо этэ остуол олоппос игин диэби курдук маннык мост это обычно походнай били туохтар баар буолаллар диэн раскладной игин инниктэр игин баар буолаллара буоллар үчүгэй баай буолуо этэ уонна самое главное иҥи кэмҥэ хим бир бастыы кэмнэргэ ардах игин түһэр хим бир по-любому оннукка игин хаххаланан олорорго игин арый туох эрэ уонна били оһохтор игин диэбит курдук били туох оһохтор газовай дуу кыратык итиини маннык туох иһигэр биэрэргэ палатка иин диэбит курдук шатер иин диэбит курдук инниктэр баар эбиттэрэ буоллар биһи манна миэстэтигэр олорон эрэн үчүгэй баайтык дьиэбитин туоппутун восстанови гына этибит уонна то главное то билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ питание иһигин көмөтө наада ас таҥас бу маннык эрэ сылдьабыт бу хайдах танна таххыбыппыт оннук уже сылдьабыт бу тон хир да хоох Киһи тылынан кыайан эппэт кырдьык айылҕа күүһэ үрдээх, бэрт түргэнник уу кэлэн олохтоохтор нэһиилэ бэйэлэрэ куотан биэрбиттэригэр улахан махтал буолбут. Онон биһиги салгыы бу быстах кэмҥэ олорор пууҥҥа тиийэммит үлэлиэххэ. Хатырык нэһилиэгин олоскуолатыгар билигин быстах кэмҥэ олорор пуун тэриллэн турар. Манна олохтоохтор кэлэннэр быстах кэмҥэ олороллор. Ол туһунан бүгүн оскуола директора Павел Петрович кэпсиэҕэ. Дьэ, төһө элбэх киһи киирдэний манна? Оттон билигин арый даҕайаатылар. Намынан уонна куоратынан дьонноругар бардылар. Так бастакы күҥҥэ где-то 600 киһи кэлэн олортубут. Оттон туох баарынан онтон остолуой үллээтэ. Бастакы күҥҥэ уот баар этэ. Ол иһин горячее питание печи гымпыт. Онтон уоппут баран иккис күммүтүгэр онтон питаниебытыгар арый туох буолаат хамалаат. Оччоҕуна дьоҥҥутун эргээтин барытын босхо аһатылар дуу? Аа, барытын аһатан, босхон аһатан, билигин оттон билигин даҕаны аһата олоробут. Өтө төһө элбэх киһи бар билигин? Билигин, оттон билигин этэллэринэ 160 киһи хаалла диэтилэр. Билигин тохтуур. Оттон оскуола хайдах үлэлээн эрэр ону үөрэх кэми? Үөрэхпит билигин онтон дистанционный диэн, уонна онтон консультациялар тохсус уонна 11 класстарбытыгар очно уже бүгүҥҥүттэн консультацияларбыт буола тураллар. Экзаменнаах класстарга. Экзаменнаах класстарга. Оттон учууталлар им бары чоманнар үлэлииллэр да А, учууталлар бу бары туохтарынан үллэстэннэр, ким туох баарынан көмөлөһөннөр үлэлии дьаллар. Ото учууталбыт эрэ буотах үлэһиттэр буолаа дии. Тиэҕэлэһиттэрбит обслуживающий персонал бары оннук үлэлээн. То билигин бары бииргэ бартыгар хаба түһэ туолар. Үлэ хамнас оннук. Ото бэйэҥ дьиэҥ уотун хайдах буолла? Ото бэйэм дьиэм уотун оттон киирдэ. Туох да диэн. Сөп, салгыы Мария Павлович махтал. Дьэ манна көрбүт курдук бу элбэх өҥөнү оҥорор кииннэр эмиэ кэлэн үлэлии олороллор уонна докумуоннары чөлүгэр түһэриигэ үлэлэһэллэр. Манна олохтоохтору кытта кэпсэтиэххэ. Дорообо Сибирдэ. Аатын суолун ким диэний? Мин Обутов Илья Афанасьевич диэммин. Манна бу Хатырыкка тустуу филиалын Нам, Нам оҕо спортивнай школатын ким Петр Петрович Юмшанов аатынан оскуолатын тренер-преподавателебит. Дьэ манна бу элбэх өҥөнү оҥорор киин олорор эбит кинилэргэ хайдах туох ыйытыылаах олорон? Оттон ыйытыым диэн оттон бу кырдьык быйыл ким даҕаны айас түһээн да били этэргэ дылы түүлүгэр баттаппатах улахан уута кэллэ. Хатырык хаһан даҕаны манна улахан ууга бара илик. Быйыл дьэ бу айас 100% бардылар. Оттон биһи уулуссабыт набережная диэн биэрэк протока күөлбүт эбэбит биэрэгэр олоробут. Онон хаамай биһи уулуссабыт айаһын били этэргэ дылы барыта под крышу бардылар. Ууга туох баар техникабыт игэммит туохпут сорохтор сүөһүлэрэ игиннэрэ улахан бааһынай хаһаайыстыбалар игин бааллар биһи уулуссаларбытыгар олор сүүһүнэн сүөһүлэрэ игин бары ууга былдьаннылар. Аты бэйэҥ гиэнэ хайдах? Оттон мин хаһаайыстыбам суох. Оттон бэйэм оттон дьиэм, ол гарааһым, массыынам, тыраахтарым, уонна ол бу малым-салым, аһым-үөлүм диэбит курдук барыта ууга бардаттан. Оттон барыа да оттон дьиэ иһигэр барыта оннук туохтаатаҕа дии. Барыта барыта ылан сытыйан ымыйан барыта сууллан барыта онно завал курдук барыта. Билигин уу түһэн онно барыта завал курдук. Оттон онно эрдэ уу бүтүөтэ барытын устаһыттахтарай. Таби эрдэ иһин оттон бэйэбит кыахпытынан бэлэмнэнэ сатаабыппыт. Оттон бэлэмнэниибит диэн маннык улахан кэлиэ диэн санаабат буоллахпыт. Көннөрү били дьиэ иһигэр маннык туохтарга эҥин үрдүк ону маны уура-уурабыт, остуол үрдүгэр эҥин диэбит курдук. Барытын оннук хайаабыппыт, таһаарбыппыт. Онтон тугайбыт наһаа улахан уу кэлэн оттон барытын хайатаҕа дии. Ыллаҕа дии. Төһө элбэх тутуулаҕай тэлгэһи? Тэлгэһэм оттон наһаа оннук элбэх буолбатах. Дьиэм баар. Дьиэм иһин син улахан. Сүүсчэкэ квадратный туохтаах квадратный миэтэрэлээх. Уонна туох гаражтаахпын. Биир массыына киирэр. Чэ уонна баанньык, туох душ иҥин диэбит курдук. Уонна теплица баар игиннэр туохтар. Ону туох докумуонун оҥотторум диэтиҥ? Бу дьиэм докумуонун ити ыксалга били наар ас ас таҥас эҥин эрэ били тугугар сылдьан киһи хайда эрэ туохтуур эбит умнар эбит оннук сылдьан аны уубут наһаа балысханнык кэлбитэ айан сразу муостабытыгар таһааран мээнэ будулуйа олорбут ону умнаан эбиппит туохпут дьиэбит иһин докумуону а так паспорбытын иһин ылбыппыт дьиэбит докумуонун умна онтукайдарбын ити хайаарыбын оҥоттороору. Чөлүгэр түһэттэрэ Бу бу быстах кэмҥэ олорор пуун хайдах тэриллибит дии санаатыҥ? Оттон үчүгэй, үчүгэй оттон биһи манна эвакуация эҥин үчүгэйдик баран, бу манна хонор сирбитин бастаан туохха бу биһи үһүс сирбитигэр кэлэ олоробут. Бастаан администрация диэти кэлбиппит. Онтон били саҥа Саҥа КСМФС-га кэлбиппит. Онтон онно били туох иһин суох буоллаҕа дии. Остолобуой иһин суох. Ол иһин кэнники барыбытын бутуоха аҕалбыттара, оскуолаҕа аҕалбыттара. Бу оскуолаҕа буолбута үчүгэй. Манна барыта үрдүгэр туох остолобуойа гинэ туох барыта били этэргэ дылы барыта баар диэбит курдук. Үчүгэй маны остолобуойа үчүгэй. Оттон олоробут. Дьэ махтал этэҥҥэ. Дьэ, үчүгэй баҕайы. Салгыы барыахха уонна бу манна олохтоохторго бэйэлэрэ эмиэ көмөнү ким төһө кыайарынан ыыппыттара, онуоха бу көрөрбүт курдук бу манна туттар тэриллэр быстах кэмҥэ таҥастар хаптар кэлэн тураллар. Манна кыргыттар бааллар этэ дии. Бу манна кыргыттар суохтар да. Чэ, билигин салгыы бу Мария Семеновна кытта кэпсэтиэххэ, үөрэх управлениетын начальнига Мария Семеновна эһиги нэһилиэккэ, эһиги улууска уопсайынан элбэх нэһилиэк ууга баран турар. Инньэ гынан төһө үөрэх дьыала хайдах буоларый уонна оттон оҕолор хайдах үөрэнэллэр? Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги 25 оскуолабытыттан Аҕыс оскуолабыт дистанционнай үөрэхтээһин форматыгар көһөн олорор. Уонна аҕаларбыт бары күнүскү үөрэхтээһин ото очное обучение үөрэнэ олороллор. 29 детсаппытыттан бүгүҥҥү күҥҥэ сэттэ детсаппыт үлэтин балаһыанньабыт тупсуор дылы диэн тохтотон олоробут. Уонна аҕаларбыт этэмиэ күнүскүнэн үлэлии олороллор. Экзаменнарбытыгар боппуруостар тахсастылар. Ыам бастакы ыам 21 күнүгэр ОГЭбит бастакыбыт уонна ыам 23 күнүгэр ЕГЭбит бастакы ЕГЭбит. Онуттан бу ууга түбэспит оскуоланы бүтэрээччилэрбитин бүтэрээччилэрбит буквары бастакы күҥҥэ Хамаҕатта Саха Французскай лицейигэр туттарыахтаахтар. Онно чэ бары туттарар буолулар икки оҕобут резервнэй күҥҥэ көстүлэр. Ити түбэ оҕото уонна хатырык оҕото. Хэп итилэр кыайан барбаттар онно. Онтон 23 ыамын 23 күнүгэр булан манныгы нүмердээх ортоскуолатыгар ЕГЭлээхпит. Манна биэһэн сэттэ оҕо туттарыахтаах. Онно эмиэ икки оҕо, биир оҕобут бу Хатырык орто оскуолатын үөрэнээччитэ резервнэй күҥҥэ көстө. Уоннааҕылар бука бары туттарыахтара. Хэп оноттон билин аны били үөрэх ылын түмүктэнэрэ кэлэн эрэр тиһэх чуорааннарбыт диэн, пессэбиттэрбит диэн, сылы түмүктүүр үлэлэрбит диэн, онон хайдах да балаһыанньаах иһин бир түмүктүөхтээхпит. Этэҥҥэ тиһэх чуорааннар бука бары оскуолаларга буолуохтара. Уоннаттан билигин үөрэх эйгэтин үрдүнэн барытын ааҕыы суоттааһын үлэтэ бара турар. Ол онно көрдөхпүтүнэ оттон бүгүҥҥү күҥҥэ түөрт үөрэх эйгэтин тэрилтэтэ ууга улаханнык барда, үс, үс стационарнай лааҕырбыт ууга барда диэн суоттанабыт уонна сэттэ тэлгэһэтигэр киллэрэн уу киирдэ диэн ааттанабыт. Билигин аны билигин хоромньуну ааҕыы суоттааһын үлэлэрэ хаҕаланан эрэллэр. Уонна билигин оттон бу оҕолорбутун сынньанар сиргэ, лааҕырдарга эҥин ыытыыга үөрэх министерствотын өйөбүлүнэн, көмөтүнэн индиэтиннэ билигин суоттааһын, оҕолору тыырыытын үлэлэрбит бара тураллар, хаҕаланнылар. Отун оскуолалар эмсэҕэлээһиннэрэ чөбүлүүн биллибэт. Оскуолалар оскуолалар эмсэҕэлээһиннэрэ диэн Маймаҕа оскуолатыгар оскуола полностью баран олорор. Бу Маймаҕа оскуола саада буоллаҕына үс объект кухнята, детсада уонна оскуолата полностью ууга олорор. Затон автоскуолата улаханнык ууга барда уонна Фрунзе оскуола хаада эмиэ бүтүннүү ууга баран олорор. Олорбутугар оттон бүгүҥҥү күҥҥэ дылы наһаа улаханнык иһин киирэн кыайан көрөр кыаҕа суох олоробут. Онон төһө улахан хоромньутаххыбытын бүгүҥҥү күҥҥэ кыайан этэр кыахпыт суох курдук. Махтанабын Расулна. Дьэ салгыы барыхха бу билигин манна олохтоох дьоҥҥо көмөлөр кэлэлэрин туһунан кэпсэтиэххэ үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ ким диэҥний? Ефремова Лена Владимировна диэммин, манна ППВР-га атын уопсай бу туохха барытыгар көмө буола сылдьабыт, хас биирдии туохха хайысхаҕа дии. Ону то бу гуманитарнай көмө биһиэхэ мантан бу улууспутуттан, республикаттан кэлэ тураллар. Ону то биһи олохтоох дьоннорбутугар бу түөлбэлэринэн маннык тыыраммыт то самый первый очередь 100% эмсэҕэлээбиттэргэ диэн бастаан көмө оҥорбуппут. Онтон оттон биирдилээн эмиэ туохтарга наадыйар дьоҥҥо эмиэ бу түҥэтилии олоробут. Биллэн турар, хаһаайыстыбаннай өттө барыта түҥэтиллэн почти бүттэ. Кэлбит барыта утары бүтэн иһэр. Сөп наһаа бары наадыйаллар. Уонна таҥас-сап өттүтүгэр билигин в основном холобура 100% эмсэҕэлээбиттэр холобура утуйар таҥаска, туалетная принадлежностька, продуктаҕа, ууга-хаарга наадыйан олоробут. Мин лично холобура бэйэм кырдал түөлбэҕэ олоробун, түөлбэ начальнигынабын, нэһилиэк депутатабын уонна бэйэм олохтоох киһи буоларым быһыытынан 100% эмсэҕэлээн олоробун. Крышаҕа крышатыгар тиийэ уу дьиэбин ылан олорор. Ордук дьон тугу хана диэри? Дьон оттон те билигин данное время аһылык. Аһылык продукта, конечно, биллэн турар. Ууннан, ыраас ууннан хааччыйыы, аһылык, продукта уонна бу таҥаһа саба хуох хаалан хаалбыт дьоннор таҥас таҥас сап ити эппитим курдук утуйар таҥас принадлежность уонна билигин документ восстановлениетыгар үлэ ыытылла турар. Оттон хин биир уу түспүтүн төрдүнэн хин биир маннык көмөлөр наадалар булахтара дии. Хин биир наадыйабыт сөп ити биһиги холобура бу республикабыт дьаһалталарыгар икин ити тими туруорустубут дии биирдилээн ону буллаҕына билигин холобура уубут түһүөҕэ дьиэбит син биир ынчаҕай буолуо таҥаспыт ынчаҕай буолуо аны бу төһө даҕаны сайын кэлэн эрэринэн хибээстээн син биир иһин биир ардах түһүө тыал түһүө син биир биллибэт ол иһин биһиэхэ хаххаланар туох эрэ итинник туохтар наадалар били палатка курдук, шатер курдук, походный остуол, олоппос игин диэбит курдуктар наадалар, раскладушка игин диэбит курдук. Мин бэйэм лично холобура оннукка наадыйабын, холобура эмиэ пострадавший. Ол курдук түөлбэм дьоно, олохтоох нэһилиэнньэ эмиэ бу заявка биэрэн олороллор. Дьэ хомуйа олорорбунан көрдөхпүнэ оннук. Бу эргэ таҥастар кэлэллэр дуу, улахаҥлар эмиэ буолар. Оттон манна көрдөххө, бу билигин көрөҕүт дии, бу дии, бу барыта үксэ эргэ таҥастар сыталлар. Сөп, оттон наадыйааччы хомуйан ылла, Саҥа араас утары бүтэн иһэр. Аһаатын эргэни бу наадыйар дьоннор, оҕолордоох ийин дьоннор үксүн ыла сатаатылар. Орон таҥаһа игин ордук наада буолар буолуо дии. Уже ылан, уже ылан түҥэтиллэн аһаала туралар. Это основной самый сүрүн гуманитарный көмө бэһэ кэлбитэ, ону барытын ыла сразу разобрали. Сразу, сразу хомуйан ылбыттара. Сөп, манна көрөөччүлэрбитин санатыахха, билигин республика үрдүнэн манна түргэн соҕустук эмиэ пуун тэрийэн АГАТУ дьиэтигэр, Арктикатааҕы государственнай агротехнический университет дьиэтигэр-уотугар эмиэ маннык көмөлөрү ыла олороллор. Бу манна этиэппиттэрин курдук бородууктанан, таҥаһынан, орон таҥаһынан уонна газ били баллоннар игин диэбиттэр Баллоннар игин газовай баллон уонна те портативкатын эмиэ бэйэбит эмиэ наадыйбыппыт, бэйэ олох остро наадыйбыппыт, онтон Һин дьаһанныбыт, кэлбитин һин түгэтэммит билигин дьон пока ол туһу чааһыр көрдөөбөттөр, но баллоҥу наадыйаллар. Баллон иин кэлбитин ити барытын түҥэтэ олоробут. Аха. Һэ буну то өссө кэлиэхтээх көмө заявка ми биэрэ олоробут, продуктаҕа тойго барытар биэрэ олоробут. Сөп махтанабын. Салгыы биһи билигин нэһилиэги эмиэ баран көрүөххэ, кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт биһинин бирге болун. Хатырык орто оскуолатыгар билигин элбэх өҥөнү оҥорор киин үлэһиттэрэ кэлэн эмиэ үлэни ыыталлар. Манна олохтоохторго докумуоннарын чөлүгэр түһэриигэ эмиэ күүскэ үлэлэһэллэр. Ол туһунан бу Саха Республикатын элбэх докумуоннары элбэх өҥөнү оҥорор киин мин докумуоннарым диэн киин халайааччытын солбуйааччы Максим Ефремовы кытта көстөбүт. Максим здорово. Уонна билигин хайдах үлэлээн олоҕутуй төһө элбэх киһи кэлин? Ото бу биһи бүгүн сарсыарда кэлэн баран принимайдыыларыбыт докумуон дьиэлэрин докумуоннарын восстанавливайдыыларабыт, тиэргэннэрин, сирдэрин, бааһыннарын докумуоннарын восстанавливайдыыларабыт. Онно биһитини кытта бүгүн паспортный стол үлэһитэ кэллэ, МВД паспортный столун диэн Дьокуускайтан эмиэ. Бу бүгүн паспорт паспордадырын кимете восстановлениеға докумуону олорор. Паспорга бүгүн аҕыс киһи кэллэ, докумуон туттарда. Так, ону дьонон дьон кэлэн ыйталлар. Хас кимете туох докумуон наада нэйин Аны хаатысканаадын кэлэн манна бартын тутуу кэпсээтибит кинилэргэ туох наадатын ыйын диэн. Личный документ ыйын восстановлениетин туһунан 11 киһини консультация биэрдибит. Уонна бу МФЦ түнэн үс киһини принимайдатыбыт. Онон вообще, в принципе, потребность бар. Дьоннор кэлэн ыйыталалар. Ыйыталлар. Түксүтүн паспорт, права, били водительское удостоверение, дьиэ докумуонун, сир докумуонун оҥортороор гыналлар. Технический паспорт, кадастровый паспорт деген выписки из ИГРН. Ону бартын устанавливайдыхха надо. Ол ата холобура билигин ууга барбыт дьиэлээхтэр докумуоннара оһохпулахтарына, ол докумуоннара билигин оҥоһулуннаҕына кинилэр көмө хаччылар кыахтаналлар да хайдах? Ото аха в первую очередь кинилэр билигин паспортын оҥорторун надо. Ол паспорт оһох тугу да табыллыбат. Ол иһин бу биһитини кытта МВД кэллилэр. Кинилэр билигин бу кимете заявлениены хомуйан баран, хаатысканы хомуйан баран, бу неделя уже хаҥа паспорт оҥорторуохтарын надо. Ол кэнниттэн уже, соответственно, дьиэ докумуонун оҥороллор, сир докумуонун оҥороллор. Ол кэнниттэн уже билиэти выплата кимите заявлениеларын онтон биэрэллэр уже. Аан бастаан паспорт оҥотторон баран. Сөп, махтал. Билигин олохтоохтор эмиэ билиэтэн көрөллөрүнэн уу түһүүтэ хин түргэн курдук, онон билигин салгыы нэһилиэккэ балаһыанньа хайдаҕый уонна опсен туох көмө оҥоһуллар чинчилээҕий ол туһунан улуус баһылыгын солбуйааччы Юрий Вячеславович Дьяконовы кытта кэпсэтэбит. Юрий Вячеславович, дьэ билигин балаһыанньа хайдаҕый уонна уу түһүүтэ хайдах төһө түргэнник түһэр диэн бэлиэтэнэрий? Атын балаһыанньа Нам улууһугар уусайынан соһутта быйылгы уу тоҕо диэтэрин куруутун ити үөдэйбит буоллун итиннэ уппур оҥоһуллар аан бастаан үөдэй нэһилиэгэр Нам улууһугар онон ити даамба оҥоһуллан иһиннээн. Үлэлэр бараннар быйыл үөдүйбүтүгэр киллэрбэтэ. Онтон бу ОСН Нам улууһугар 15 нэһилиэк баран турар ууга билигин. Онно таһаан улахана бу Хатырыкка Хатырык ууга баран соһутта сөп. Инникитин бу Хатырык нэһилиэгэр уу кэлээһинэ маннык улахан уу кэлээһинэ бэлиэтэммэтэҕэ. Дьаастар этэллэринэн 1960 сылларга барбыт. Манна улаанаттан ОСЯ 1005 киһи олорор. Билиҥҥи туругунан 204 дьиэ ууга былдьаммыта бэлиэтэнэр. ПВР Хатырык орто оскуолатыгар арыллыбыта. Онно тумуутан бастакы күнүгэр эвакуация 355 киһи киирэн олорон таҕыста. Оттон ити аһынан хааччыйыы бастакы күнүгэр оҥоһуллубута. Оннуттан хомойуох иһин суолбут быһыллан хайаан маннык элбэх киһини бэлэмэ суох буоламмыт оннуттан кыра харгыстар кылгас бириэмэ үөскүү сырыттылар. Билигин суолбут ууттан босхолонон ас-үөл кэлэ турар гуманитарнай оннуттан манна государство республика да өттүттэн буоллун оннуттан общественнай уонна тэрилтэлэртэн ииннэртэн атын оройуоннартан эмиэ киирэ тураллар. Служба спасения Республика Саха Якутия кэлэн бастакы же күнүттэн үлэлиир федеральный МЧСтар бааллар, ГИМСтар бааллар, оннуттан билигин волонтердар, кэлэтлээн бу суолларыллан Күүс элбэх киһи кэлэн күүс көмө буола дьаллар. Ынах сүөһүнү өлүгүн буллар быһалахта, аҕаллар быһалах. Тобу Хатырык нэһилиэгэ почти 100% баран хомойуох иһин ынах сүөһү һылгы дьиэ кыыла устанан ууга былдьаммыта бэлиэтэнэр. Билигин була ветеринарнай хамыһыйа кэлэн аакталаан үлэни ыыта сылдьар. Сүөһү һылгы өлүктэрин ууттан хостоон үлэтэ бара турар. Хомойуох иһин сүрдээх элбэх бэлиэтэннэ, онтон өссө даҕаны ааҕылла турар. Ото олохтоохтор билигин дьиэлэри төннөн өлөлөр быһалахта. Тубари үрдүккэ олорбуттар ууттан босхолонон уу хачайдааһын үлэтэ бара турар, дьоннор уже сааһыланан, хомунан, суунан, тараанан орохтор киирдилэр. Иннигэр ПВР-бытыгар билин 165 киһи баара бэлиэтэнэр. Уонна аҕаларыттан ол дьиэлэригэр киирэтилэн билин намыһах сирдэргэ баар дьоннорбутугар ити үлэ барыан наада. Итиэннэ таҕын дьалтуун сылларга маннык маннааҕар өссө кыра соҕус уу кэлбит эбит. Ити бачча элбэх уу кэлиитин төрүтэ туох быһалааҕый? Вот эти ылан көрдөххө харыытын миэстэтэ уларыйан именно маннык Нам улууһугар Көбөкөн диэн оттон үрдээх үрдүк сиргэ турар Көбөкөҥҥө дьиэ барбыта бэлиэтэннэ ити феномен диэх үһү. Атын сиргэ урукку миэстэтигэр буолбакка атын сиргэ харыы баран онон муну хаамый Нам улууһуттан Көбөкөн нэһилиэгэ хаамый үрдүк сиргэ турар диэн бэлиэтэ эттэххэ киһи сыспата онно ол киллэрэн ууга барда. Ону харыытын миэстэтэ уларыйбыт диэн да? Харыытын миэстэтэ уларыйбыт, оннуттан бу погодные условия барыта дьайбыта улуунна кыдьаастар этэлэринэн били урут Советский Союзка дно углублительное үлэлэр бараллар этэ диэн, оннуттан өрүс били сүнньэ уларыйан, оннуттан чачааһаан, мууһун устар характер уларыйан иннэр инник түбэлтэ таҕыста диэн бэлиэтиллэр үлэни туруорсаллар инник инникитин. Ата туох көмөнү эһиги улус өттүттэн билигин былаанныгытый хайда буолуон сөбүй? Улуус өттүттэн ото билигин бүгүн биһиги оттон улахан болҕомтоох дьабыт Ил Дархаммыт кэлээри турар манна Дмитрий Дмитриевич Садовников кэлэн бу ууга барбыт дьону кытта көрүстэ эмиэ оттон туох үлэ барарын хайыырын көмө барыахтааҕын эмиэ торумнуу сылдьаллар онтон болҕомтоҕо ылылламмыт возмещайданы оҥоһуллуо диэн оттон бүк эрэллээхпит. Оннуттан Нам улууһун дьаһалтатын өттө 100% оттон манна билигин бары кыттыһан үлэлии сылдьабыт. Оннуттан волонтерскай аварийно-восстановительнай үлэҕэ эмиэ күүскэ былааннана сылдьабыт. Сөп, махтанабыт. Билигин бу Ил Дархан бэйэтинэн кэлэн быстах кэмҥэ олорор пууну көрүөҕэ уонна нэһилиэнньэ олохтоохторун кытта көрсөн кинилэргэ сүбэтин-аматын итиэннэ кинилэр санааларын истиэҕэ. Блин, Арсен Сергеевич, бу дьону кытта көрсө сылдьар кэмнэригэр Дмитрий Дмитриевичтин кэпсэтиэххэ. Дмитрий Дмитриевич, бу быыс буламмын баһаалыста кырта хоруйдуу түһэргэ көрдөһөбүн. Билиҥҥи туругунан балаһыанньа Ким тугу көмөлөһүөн баҕаран бардын этэн мунньан эрэллэр. Онуттан биһи билигин сирэйбит Василий Сергеевич билигин биһигини манна күүспүтүн түмэрбитигэр оннуттан правительство болҕомтону улаханнык уурарыгар именно билигин үгүс биэс улуустан ууга эмсэҕэлээбит улуустан хаамыы улахана бу Нам улууһугар буолар. Нам уонна Өлүөхүмэ. Отон олохтоохтор этэлэринэн алтын сылларга манна бу кэлэ сылдьыбыт, өссө маннык маннаҕар кирэбит. Уопсайынан бу эрдэттэн сэрэтии үлэтэ хайдах буолбутай? Манна биһиги сэрэтии үлэтин эрдэттэн бардаҕа дии. Команда штабное учение эҥин барыта буолбута, бирибиэркэни ааспыппыт. Онтон бу уу кэлэригэр биһиги сабаҕалыырбытын өссө учуонайдар уонна ууну үөрэтээччилэр салгыы этиэхтэрэ. Онон биһиги этэрбитинэн бу Алдан өрүһэ урут эрдэ тахсар буоллаҕына билигин тэҥҥэ кэлэн бу уу кэлээһинин күүһүрдэн именно бу холоро урут эрдэ арбын үөдэй тимирэр буоллахтарына билигин кинилэр улаханнык Утан арбын тимирдэ гынан баран үөдэй охсуллубатах буолан именно бу хаһан да кырдьык этилли ууга улаханнык эмсэҕэлээбэтэх нэһилиэнньэлээх пууннар киирэн хааллылар. Онтон тоҕоһолоон этэбин, биһиги иккин бииргэбит, оннуттан бу намылыһын кытары салгыы үлэлиэхпит, оннуттан көмөлөр баар буолуохтара. Салгыы билигин оттон Айсен Сергеевич эмиэ дьон нэһилиэк олохтоохторун кытта көрсүөхтэрэ. Манна хатырык эрэ буолбакка, аттынааҕы нэһилиэктэр Бөтүҥ, Маймаҕа уонна да атын Бартыһаан, Хамаҕатта курдук нэһилиэктэр эмиэ бары бааллар. Хатыҥ Арыы нэһилиэктэрэ инньэ гынан олохтоохтор бэйэлэрэ эмиэ барыта чөлүгэр түһэриитигэр республика болҕомтотун хатыаҕа диэн эрэнэллэр. Салгыы кэтээн көрөбүт. Үс сылга биирдэ буолар. Аа, үс сылга биирдэ биһиги история киирдик. Хайдах кэлбитин кэпсээрэ. Иннокентий Михайлович Андросов партия. 42 жыл бұл саха елін өрүстерін үлелээбит. Маннык буолбутун хаһан да өйдөөбөппүн. Буолбатаҕа Дедевич. Хайдах хайдах кэлбит? Дьэкэллэ кытаанахтык кэлэрим. Бу бытааны кэлбэтэ били аргыый Ол тугунан долгунуна мин диэбин суол нэһдиэтим. Ала үһэнэн үргүдү хамааһаты. Туора төлө бар будун курдук, олохтугар аһаң аспыт курдук. Өнөр долгун Обратно волна тоқайда. Уру болата келеман тоқтаман тұр ете. Хата уу көрө киирет. Быйыл алыннарда. Сүрбэ бес миирэ эрэ, уонна биир атыыр оҕус, сонно иккилээх оҕу өрө тутар Биир да ынах хаалбата. Уонна хотонум үөһэ да кыраан ылбытым 13 сыллаахха. Ити ити кытыы диэки оҕус сурах. Аллара. Уонүскэ граным бытым алты миллионнан граннан баран бэм үс миллион курду хайаамын сиэддибиш хотон тут механизация да барда. Икки да киһи ынырык үлэлииргэ чэпчэки хотон этэ. Ол сүөһүтүн кытта хотону хэбин үөһэ турар. Туга туга табылы бетон. Оттон тахан хаалбыт. Аны хайдах түһэрэ эмиэ биллибэт. Баар карточный домик курдук ыһыллан хаалбыт. Муостата иин барта дагдайан маан көрбүттэр мин истибэт. Мен сельхозка дьаһайыа. Көмөнү хайан оҥоруох. Таһырдьа биһин таххыбат ото киирэ турар да. Халааттаах айдьабыт. Наһаа хынньалан бу кыдьаас туннарга иккилиэр экиһилии. Здравствуйте. Мин эмиэ фермербын. Семенный доҕорбутум сэ. Ылбытым. Ону барытын туттубутум. Сылгыларым бааллар. Канибаза туттубутум. Ол канибазым маннык просто ууга эрэ барбыт буолбатах сеп. Барытын ылаатын сиргэ айан бистэ сеп. Туох бар отум барыта, көрүөм барыта, 106 төбөм барыта барды. Өлүктэр барыта хоптар. Хайдах даҕаны киһи баар диэн надейся да гыммат. Барбатахтаннар баҕа тахсар Ол тахсар сири суох хаалла. Итак, биһи барытын үрдүк сиргэ таһаарбыппыт. Хаан даҕаны ылбат сиргэр. Уу ылбат сиргэр. Ол сирбит билигин даҕаны 2 метр уу турар. Бу уу түспүт уу кэнниттэн даҕаны. Дьэ, ону ола прицепной тугун барыта дьиэ матыытыгар туран барда. Олорор дьиэм эмиэ барда. Олорор дьиэм барда. Уу устубата, аты ууга бардаҕа дьэ. Иккис этээстээх эрэ буоламмын онно оҕолорбун кытары олоробун. Оту сүөһүлгэ сылгыга бу Байран Алексеевичтэн кэпсэппит туспа быһаарылыам. Туспа быһаарылаҕан дьэ Потому что билиһиэнэ биир өттүттэн дьиҥэ бар улахараах иһи улах дьону манна модьуйан туран тайахтаати. Ну, үһэ таһарыктаати. Булдугарын даҕаны, аттарын даҕаны. Билигин телефонтан кэлэн түһэрбит дьоҥутун кире халлаан кэлэ хаалара буолар. Мессикосага дьаһайыа. Бурдук бурдук быһаарабын диэн билиир этиэм буоллаҕын быһаарыа. Онтон мин билигин министригэр кэпсэттим сэ. Ону билигин саҥа төрөөбүт кулунчуктарым отчуокка киирэ иликтэр булаайы фермер бар, фермер бар игит ол төлөнбөт дииллэр холобура. Онтон тугун ханнары бэҕэр Хозяйственный книга бары Билигин саҥа төрөөтөхтөрө дьэ. Олор киирдэ кинилэр. Ороҕо киирэ илик. Билигин холобура ылгыт төрүүр кэмэ диэ. Билигин сүүрбэт баар, холобура бүгүн дии. Билигин 2-3 күн хонугуна кини 34 буолар. Онтугум ороҕо киирэ илик. Дьонум билигин бу дьиэм этакка Сельхоз Сельхоз төлүөхпүт, ада көмөлүөхпүт. Эси мен бире иппатахпыса. Эче хотонум мин мин оҕоттордоом дьэ. Документнаахтар Атаах олорор диэн документ оҥорбут. Сирин эрэ оҥотторбуппут уонна дьиэбин вообще оҥотторботох эбит. Хайда документ оҕолор? Оттон били былыргынан биһи газ кирдээди бу администрация. Ата өйдөөбүтүм вообще документы суох эбит. Дьиэм Ото билигин туонан туонан шо восстановить на ханар бар. Ону чот биэриэхпин сөп. Билин бу сылар кэлбиттэр диэн. Ону Дьиэм документ Ото билигин дьиэҕэр дьиэн ууга турар бэтте. Дьиэм ата ууга бардаҕа. Ону ону буоллаана холуур билигин көмөт биэрэр буоллахпытына документы суох буолуо хататаах буолуо дөрү иһин оҥоттороҕус. Оҥоттороҕус сокунна. Оҥоттороҕус. Ол баазам туттубут баазам билигин. Эмиэ документ, мени документ. Эн гранна туттубутун. Гранна. Сирим эрэ документ. Ото гранна отчеттанна дии. Отчеттанан Отчетно документах буолла. Вот ону официально тугун документ Регистрация. Регистрация. Вот он управление бары ол. Отчеттан кумагаларым баалар бу. Министерство бар. Билигин биһиги Маймаҕа нэһилиэгэр кэллибит. Бу Нам улууһун биир эмиэ кыра нэһилиэгэ үрдээх улахан ууга былдьанан турар. Дьиэ барыта ууга барбыт. Бу көстөрүн курдук ньирэйдэр, ынахтар өлүктэрэ хомойуох иһин уу түспүтүн кэннэ тахсан кэлэллэр. Манна ветеринардар Нам улууһугар эмиэ күүскэ үлэлииллэр, хорумньуну ааҕыыга үлэ күүстээхтик барар. Стоп, да? Стопа. Билигин бу көрөрбүт курдук Маймаҕа нэһилиэгэ суола-ииһэ барыта билигин даҕаны ууга сытар. Бу көстөр КСК дьиэтигэр быстах кэмҥэ олорор дьон пууннара баар. Онтон бу маннык улахан техниканан олохтоохтор сылдьаллар эбит. Моторунан эбэтэр бу Сокол диэн техника маннык улахан көлөһөлөөх буолан кини бэйэтэ уу дириҥэр устар уонна эбэтэр кини хайдахтаах да суолунан айанныыр кыахтаах улахан техника эбит. Инньэ гынан маннык улахан техниканан сылдьар буолан абыраналлар. Маймаҕа нэһилиэгэр кэлэммит бу аллар дьиэлэрин эмиэ көрөбүт. Бу билигин бу киэһэҥи туругунан уулара түһэн турар. Татьяна Слепцова дьонун дьиэтигэр кэллибит дии Татьяна. Аха. Төһө улахаҥҥа диир кэлбитий бу? Бу манна билин киирэн көрүөхпүт сөп бу дьиэҕэ буллаана дьонум куоракка барбыттара ол иһин туох да хараллыбакка бэт турбутунан хаалбыта. Тугу да үөһэ таһаарбатахпыт успейдаан. Котельная. Киирэн киирэн көрүөхпүт. Бу морозильник, холодильник барыта тиэрэ аталлар. Оо, блин, олюмин олох эдибит. Бу стол бу барыта эмиэ туох этэр. Тиэрэ барбыттар этэ. Киирэн куона эрэнэрин. Сергей манна эрэнэр эрэ кучахтар попкордя. Барыта манна. Умуһах иһэ барыта уу. Манна хортуоска иһин барыта хааллаҕа дьэ. Бу дьиэ олох үрдүгэр диэри кэлбитэ да? Оо, бу дьиэ муостатын эрэ бу хас чакка отучча сантиметр буолу. Ол дьыбаан иһин барыта уу. Ууга турбут. Оттон аны ити Ил Дархантан эн бэйэҥ эмиэ итии ииттиҥ дии. Бу хаһайыстыбалаах булаҥҥын ылгыларын билигин барыта ууга бара саталлар. Төһө элбэх төһө бардын? Бэйэм хаһайыстыба барыта 106 төбө, барыта ууга барда. Турбаазам, канибаазам барыта устан барда. Маннык турбутунан хаалар им буолбатах кини устан атын сиргэ баран тур. Миэстэтин барыта. Ол эһигис ылгыларгытын үөһэ таһарбыккыт үрдүнэн. Аха, үөһэ таһардахпыт чугардын. Хаһан даҕаны барбатах сирдэргэ эмиэ барда уу. Ханан даҕаны быыһанар кыах суох. Асан Сергеевич туох диэтин иттин? Көмө көрүллүө диэтэ. Онтон мин санаабар билигин документация өттүн боростой хоостук оҥоруохтарын наада. Дии. Сорох дьоннор, холобура мин баазам ол документ, докумена хорҕоҕо суох, даже олорор дьиэм ситэтэ суох докумена. Вот. Ким да маннык буолуо диэн кэтэспэтэх Кэтэспэппин була дии. Атын холобура многодетнайбын эрээри миэхэ эмбит тохтох көмө көрүллүбэт этэ. Ол иһин мин онно документ ситэрэ барбатах булаам дии. Оттон ити һылгыларгытын иһин билии хайдах туох былааннаххытый? Онтон билигин этэллэринэн барытын хомуйуохтаахпыт үстээҕинэ уонна уоттанар үһү. Ветеринардар эйигин кытары акт оҥостон баран. Ити курдук оттон биһиги үрдээх ыарахан балаһыанньалаах бу Нам улууһун нэһилиэктэригэр сырыттыбыт, Хатырык уонна бу Маймаҕа нэһилиэгэр. Бүгүн оперативнай устуу буолла, онон биллэн турар оттон арыйдаҕаны хамсыыр-имсиир камераларынан да буоллар көрбүккүтүгэр көрөсүлэрбитигэр махтанабыт. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ, биһиги ким да манна туора туран хаалбатыгар баҕарабыт. Өссө төгүл санатабын, АГАТУ дьиэтигэр бу Нам улууһун нэһилиэктэрин олохтоохторугар көмөнү ыла олороллор. Онон АГАТУ дьиэтиттэн тиэнгит билстэххитинэ, эмиэ бу хайа баҕарар көмөнү эһиги тиксэриэххитин сөп. Манна биир үксүн ас, уу иһэр уу уонна билигин кэтэр таҥас, орон таҥаһа сүрдээх наада диэн олохтоохтор бэлиэтииллэр. Болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабын. Барыта этэҥҥэ буоларыгар биһиги сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Этэҥҥэ буолун, көрсөххө диэри.